we're talking about the climate change. Climate change is a very big problem for the whole earth because of the fossil fuels are the finite resources. So we utilize the fossil fuels to energize the machinery. Fossil fuels are finite resources. We are interested in the security of the water supply. It's very probable that fossil fuel changes climate. Climate change is blamed for the surface human activities, but the biggest contributor to climate change is the increase in the greenhouse effect produced by the carbon dioxide. So when you burn the fossil fuel, so in the air there are a lot of greenhouse gas will be carbon dioxide accumulated. Due to the carbon dioxide, the whole world's weather is changed. So climate change blamed on the surface human activities, but the biggest contributor to the climate change is increase in the greenhouse effect produced by the carbon dioxide. ကမ္ဘာကြီးကပို့ပြီးတော့ပူနွေးလာတယ်။ရာသီဥတုတွေပြောင်းလဲလာတယ်။ဒါကြောင့်ပြောင်းလဲလာလဲဆိုတော့ဒီမြေကြီးကထုတ်တဲ့ရေနံတို့ကြောင်မီးသွေးတို့အဲ့ဒါတွေသုံးပြပြီးတော့မှနော်ဒီဆက်တွေမောင်းနေရတယ်။မောင်းနေလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ရေနံတွေကြောင်မီးသွေးတွေကလည်းပဲကန့်သက်ချက်ရှိနေတယ်။နောက်ချက်ကအဲ့လိုရေနံတွေကြောင်မီးသွေးတွေလောင်ကျွမ်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေထွက်လာတယ်။ထွက်လာတဲ့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေကလေထုထဲမှာစုပေါင်းလာပြီးတော့ရာသီဥတုတွေပြောင်းလဲသွားစေနိုင်တာဖြစ်တယ်။ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီလောင်ကျွမ်းစေတဲ့ဒီလိုရေကြီးကထွက်တဲ့ဒီလောင်စာဆီတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့အသုံးပြုတဲ့စနစ်ကိုတစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့ရှော့ချဖို့လိုအပ်တယ် Climate change and moderation. The climate change moderation is argued in the three steps. 1. Human fossil fuels are burning cause carbon dioxide concentration to rise. 2. Carbon dioxide is a greenhouse gas. 3. Increasing the greenhouse effect, increase average global temperatures and many other effects. So there are three steps. Fossil fuel burning causes carbon dioxide concentration. It will produce the greenhouse gas and affect the average temperature, global temperature. အဲ့တော့တဘာဝပြောင်းလဲသွားမှုကိုအဲ့ဒါကိုကာဝယ်ဖို့အတွက်ဘယ်လိုအချက်၃ချက်ရှိလဲဆိုရင်ပထမအဆုံးဒီမြေကြီးကထွက်တဲ့လောင်စာဆီတွေကိုလောင်နော်ကာဗွန်ဒိုင်လောင်စာဆီတွေနော်ဒီလိုရေနံတွေအဲ့ဒါတွေလောင်ကျွမ်းရတဲ့ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေထွက်လာတယ်အဲ့ဒီကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်ရဆိုရင်ဒါ greenhouse gas ဖြစ်တယ်အဲ့လိုကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုက်တွေ greenhouse gas တွေများလာတဲ့အခါမှာဆိုရင်တစ်ကမ္ဘာလုံးကအပူချိန်ပိုပြီးတော့တက်လာစေနိုင်တာဖြစ်တယ်So the greenhouse gas include the carbon dioxide, methane, nitrous oxide. Each gas has a different physical properties. Its conventional to expect all gas emission is equivalent amount of the carbon dioxide, where the equivalent means having the same warming effect over the period of 100 years. 1 ton of carbon dioxide equivalent may be rated as a 1 ton carbon dioxide E and a 1 billion ton means a 1 GD CO2E. So this is for the carbon dioxide. So carbon dioxide produce methane, nitrous oxide, they are the dangerous gas, and also they got the physical properties. So the equivalent of the carbon dioxide means this is the same warming effect over a period of 100 years. So that every 1 ton of carbon dioxide equivalent may be 1 DO, 1 DCO2E, 1 billion ton means 1 GDCO2D. This is for the how carbon dioxide equivalent. အဲ့တော့ greenhouse gas မှာပါလဲဆို carbon dioxide တွေပါတယ် methane တွေပါတယ် nitrous oxide တွေပါတယ်အဲ့ဒီ gas တွေမှာလည်းပဲပြောင်းလဲတဲ့အရေးချင်းတွေရှိကြတယ်နော်တဘာဝဆိုင်ရာအရေးချင်းတွေရှိကြတယ်ဒါကြောင့်မလို့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရေးချင်းတွေပြောင်းလဲကြတယ်အဲ့ဒီ gas တွေကအကုန်လုံးဆို carbon dioxide ကဘလောက်နဲ့ညီမျှတဲ့ carbon dioxide တွေထွက်စေလိုက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့လည်းနှစ်ပေါင်း100အပူချိန်ပေးရတယ်လို့ပဲတဘာဝပေါင်းကြီးကိုပြောင်းလဲစေလိုက်တယ်အဲ့တော့ carbon dioxide 1 ton ကိုဘယ်လိုနဲ့ပေါ်ပြလို့ရလဲ1 DCO2E ကိုခေါ်ပြလို့ရတယ်1 billion ton ကိုတော့1 GDCO2E နဲ့ခေါ်ပြလို့ရတယ် So example the ethical association and the round exploit of the global resources in which it was a significant cost of future generation. And this means that when we are using all the global resources around us exploit, all the future generation will suffer a significant cost. So that
ဒါကြောင့်မလို့ပါလဲဆိုရင်ကဘာဘဝเนาะဘယ်လိုလဲဆိုတော့အခုလက်ရှိသုံးနေတဲ့ဒီနှုံးထားအတိုင်းကိုသဘာဝအရင်းမြစ်တွေကိုအကုန်လုံးသုံးလိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့မှာပြောင်းလဲသွားတဲ့ရာသီဥတုတိုင်းကိုနောက်မျိုးဆက်စိတ်တွေခံစားရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တို့အနေနဲ့ကဘာကိုပြုလုပ်ရမလဲဆိုရင်ဒီကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုဒ်ရှော့ချမှုကို greenhouse gas ထုတ်ဒါကိုရှော့ချဖို့ပြုလုပ်ဖို့အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်လာSo in this case, we are talking about the Austria is a bed. In this case, Austria energy consumption, the primary composed of the non-renewable energy resources, or oil gas, will represent 95% of the energy consumption. Renewable mainly the bioenergy, wood and the wood waste, biomass, biogas, count for the remaining 5%. So this is for the most of the countries are similar to Australia. Non-renewable energy is a 95%, a lot of 95%, but the renewable energy is few percentage. တော့ Australia လို့ဥပမာမိတာကဘာပါအသုံးစက်မှုနိုင်ငံတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အသစ်ပြန်လဲပြုလုပ်လို့မရတဲ့စွမ်းရည်သုံးစွဲမှုက95%နေရှိနေတယ်နော်ဒါပေမဲ့အသစ်ပြုလုပ်နိုင်တဲ့စွမ်းရည်မှာသသားတို့နော်သသားထုတ်တဲ့အစောဖက်ပစ္စည်းတို့ဇီဝထောင်ငွေတို့ဇီဝဓာတ်ထုတို့အဲ့ဒါတွေသုံးတာကတော့5%ပဲရှိတယ်အဲ့တော့ကဘာနိုင်ငံများစွာလည်း Australia လိုပဲနော်renewable လုပ်လို့မရတဲ့ဟာတွေ non renewable energy တွေသုံးတာပုံများပြီးတော့ renewable energy တွေသုံးတာတော့၄ပါးတော့တွေ့တယ် So that in this case the best thing is a coal power plants. Coal power plants emits a high level of carbon dioxide into the atmosphere during the combustion process which affects the climate. Coal mining also interferes secondary with the landscape open cut mine must be recalculated. So this means that coal power is the main major sources of that produce the carbon dioxide into the atmosphere. So this carbon dioxide change the climate. အဓိကတော့ကြောင်မီးတွေကိုအသုံးပြုတဲ့လျှက်စစ်ထုတ်လုပ်တဲ့စက်တွေအဲ့ဒီလျှက်စစ်ထုတ်လုပ်တဲ့စက်ရုံတွေလားဆိုရင်ကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုဒ်ကိုလေးမှုတွေကိုအများဆုံးထုတ်သွင်းနိုင်တဲ့အဲ့လိုထုတ်သွင်းတဲ့အတွက်လည်းဒီသဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ရဆိုရင်များစွာကောင်းမှုရှိရတယ်အဲ့တော့ဒီလို mind ကိုပါဖြတ်နော်တူးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ mind တွင်းနေရာမှာပြန်ပြီးတော့အပင်တွေစိုက်လို့မရတော့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းဖို့လိုလိုက် But coal power is a competitive production cost, pure costs are low and the coal markets are well functioning. But the technology to reduce the coal power plant CO2 emissions are expensive and call for a substantial investment. အဲ့တော့ဒီကြောက်မီးတွေအသုံးပြုတဲ့ power တော့ထုတ်လုပ်ရတာအမှန်တန်တက်တာလေနောက်ပြီးတော့ထုတ်လုပ်စိတ်တွေလည်းတက်တာလေနောက်ပြီးတော့ဒီလိုကြောက်မီးတွေရဲ့အသုံးပြုတဲ့ဈေးကွက်ကလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့လို့အဲ့ဒီကြောက်မီးတွေရနေပြီးတော့မှကာဗွန်ဒိုင်အောက်ဆိုဒ်စွတ်ထုတ်မှုကိုရှော့ချဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့နည်းပညာကတော့ဈေးကြီးတယ်ဈေးကြီးတဲ့အတွက်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဈေးသက်သာတာအောင်အရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေကအရေးကြီးလိုအပ်လာတာဖြစ်တယ် So in the meantime, we are talking about this sunshine. So sun energy is the best renewable energy. So the power of the raw sunshine at the midday on the ground level is 1,000 watt per square meter. 1,000 watt per meter square area oriented toward the sun. So that we can turn this raw power into useful power in 4 ways. Firstly, the solar thermal. Using the sunshine for the direct heating and bathing of water, solar photovoltaic generation electricity, solar biomass using the tree, bacteria, algae, corn, soybean, wild seed to make the energy, pure chemical or bathing materials. For the same as a solar biomass, is that we shower the plants into a human or other animal. So they are useful of the solar energy. The four things that will be the useful. အဲ့တော့ဒီလိုတိမ်သားကင်းစင်တဲ့နေတဲ့နေ့မှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီနေစွမ်းအင်1 square meter 1 meter square မှာကြာတဲ့နေရဲ့စွမ်းအင်1000 watt လောက်ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုစွမ်းအင်ကိုမှဒီလိုအသုံးပြုတဲ့စွမ်းအင်ကိုရရှိအောင်နေစွမ်းအင်အသုံးပြုတဲ့စွမ်းအင်ရရှိအောင်၄မျိုးနဲ့ပြုလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်နေအပူပေးပြီးတော့နေနဲ့အပူပေးတဲ့စနစ်တွေအဲ့တော့နေကိုဓာတ်ရိုက်ကျဆင်းစေပြီးတော့မှအိမ်ကိုအပူပေးနိုင်တဲ့ရေကိုအပူပေးလို့ရတယ်နောက်ပြီးနေကိုသုံးပြီးတော့ photovoltaic system နေစွမ်းအင်သုံးတဲ့လျှပ်စစ်စနစ်သုံးပြီးတော့လျှပ်စစ်ဓာတ်ထုတ်လို့ရတယ်နေစွမ်းအင်သုံးပြီးတဲ့သဘာဝဓာတ်ထုတွေတစ်ပင်တွေဘက်တီးရီးယားတွေအဲဂျီတွေပြောင်းမှုတွေနောက်က soybean တွေ wild seed တွေအဲ့ဒါသုံးပြီးတော့စွမ်းအင်ထုတ်လို့ရတယ်အဲ့ဒါမှပြီးနော်လောင်စာထုတ်လို့ရတယ်ဓာတုတွေကပစ္စည်းထုတ်လို့ရတယ်ဆောက်လုပ်ရေးပစ္စည်းတွေထုတ်လို့ရတယ်
နေစွမ်းရည်ကအသုံးပြုပြီးတော့မှအဲ့ဒီအပင်တွေဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အဲ့အပင်တွေကလူသားတွေပြိဿာနဲ့စားသုံးလို့ရတယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်နေစွမ်းရည်ရဲ့အသုံးဝင်ပုံတွေကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So that we find that solar heating could deliver 13 kWh per day per person. Photovoltaic PV panels convert the sunlight into electricity. Typical solar panel has an efficiency of about 10%, especially 120%. The fundamental raw limit is the efficiency of photovoltaic system is at best at 60% with perfect concentration measured on the lens and 45% without concentration. It must produce device whose efficiency greater than 30% will be quite remarkable. Every power delivery by the south-facing 20% efficient photovoltaic panel in Britain would be the 20% multiplied 100 by 10 watt per meter square, 22 watt per meter square. This is for the how much electricity and efficiency available from the photovoltaic system. အဲ့တော့ဒီစွမ်းရည်အသုံးပြုတဲ့ photovoltaic system တွေကြောက်လာပါလို့ဆိုရင်ဒီစွမ်းရည်မှာတက်စစ်ကိုပြောင်းလို့ရတယ်အဲ့ဒီ solar panel တွေရာဆိုရင်စွမ်းရည်က10ရာခိုင်နှုန်းရှိတယ်အဲဈေးကြီးတာက20ရာခိုင်နှုန်းရှိနေတယ်အဲ့တော့ဒီ solar panel တွေကနေပြီးတော့မှဒီလိုတော့မှန်လေးပြန်ပြီးရောင်းပြန်ဟတ်တဲ့မှန်ဘူးတွေအသုံးပြုပြီးတော့မှထုတ်လုပ်လိုက်ဆိုရင်60ရာခိုင်နှုန်းတော့စွမ်းအင်ကိုရရှိနိုင်တယ်အဲ့ဒါမပေါ့ဆို45ရာခိုင်နှုန်းရရှိနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့30% နဲ့ပို့ပြီးကောင်းတယ်ဆိုရင်ဒါအဲ့သုံးဆွဲမှုပါပဲအမတောင်အသုံးပြုနိုင်ကြတာလည်းအဆင့်ဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့အင်္ဂလန်ပြည်မှာနိုင်ငံမှာဆိုရင်တောင်ဘက်ကိုမျက်နှာပူနေတဲ့20ရာခိုင်နှုန်းစွမ်းရည်ရှိတဲ့ဒီ photovoltaic panel တွေကနေဘလောက်ကျက်စစ်တောက်ထုတ်လို့ရဆိုရင်22 watt per meter square ကိုထုတ်လုပ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီလိုရေကိုအပူပေးတဲ့စနစ်အနေနဲ့အပူပေးတဲ့စနစ်မှာဆိုရင်လူတူဦးရောက်ချင်းစီအတွက်30 kilowatt per day ထုတ်လုပ်နိုင်တာဖြစ်တယ်So this is for the comparison between. So compare the jet flight power usage, car power usage, solar heating, and the wind power usage. ဒီမှာဖော်ပြထားတဲ့ဆိုရင်ဒီ jet engine တွေကနေပြီးတော့မှသုံးတဲ့စွမ်းအင်တွေမလို့ကားတွေသုံးတဲ့စွမ်းအင်တွေအမှနေနဲ့ပေးတဲ့အပူပေးစနစ်တွေနဲ့လေရဲ့စွမ်းအင်တွေအဲ့ဒါကိုနှိုင်းယှဉ်တဲ့ပုံကိုဒီမှာဖော်ပြထားတာဖြစ်တယ်So this is for the typical case of solar panel. Solar panel installed on the rooftop, and then this is for the depending on the during the summer months of the year, the energy consumption production level can be controlled and dispatched. ဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံကတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီ solar panel တွေကိုအင်ခေါင်မှုပေါ်တင်ထားပြီးတော့မှရပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှထုတ်လုပ်တဲ့စွမ်းရည်ကိုဒီမှာခဏနဲ့ဆွဲထားပြီးဒီလိုပုံစံနဲ့အကျဉ်းရမှာဖြစ်တယ်ဒါကအင်္ဂလန်ကိုအခြေခံထားတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်So this is for the power density. Power density between the different kind of the materials, and so that this is for the dependent volt rate, massy, that they are about the power density. ဒါပါပါလဲဆိုရင်ဒီလိုသုံးတဲ့ဝိညာဉ်တွေကြီးစာအမျိုးမျိုးမှာဘလောက်ကျက်စစ်တာထုတ်လုပ်နိုင်တဲ့စွမ်းရည်သိသိမှုဘလောက်ရှိတယ်လဲဆိုတာကိုနှိုင်းယှဉ်ဖော်ပြထားတယ်So this is says input sunlight. Input sunlight is 100 watt per meter square. This 100, the input sunlight is a carbohydrate energy delivered by plant is a 0.5 watt per meter square. Additional input required for the farming processing and then deliver energy. The deliver energy used or lost in the forming and processing. So this will be the net energy. So this is how much energy will be available to the net energy. We can see that this is balance diagram. ဒီမှာဖော်ပြထားတာကဘာလဲဆိုရင်ဒီနေရနေပြီးစွမ်းအင်ကနေပြီးတော့အသုံးပြုနေတဲ့စွမ်းအင်ဘယ်လောက်ထုတ်နိုင်လဲဆိုတော့ဒီမှာအကျန်းဖော်ပြထားတယ်။ဒီစွမ်းအင်ကတော့1 meter မှာ100 watt ရှိတယ်။အဲဒီမှာ carbon hydrate တွေကသုံးပြုတာတွေအပင်တွေသုံးဖို့တာ 0.5 watt per meter ဆိုရဲသုံးလို့ရတယ်။အဲဒီမှာတခြားထပ်ပြီးထည့်ဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့ဒါလိုအပ်တဲ့ပြီးတော့မှဒါဆိုရင်စိုက်ကျိုးဖို့အတွက်ထပ်ပြီးစွမ်းအင်ထည့်ဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့ရနေစွမ်းအင်ထုတ်လုပ်လိုက်။အဲ့ထုတ်လုပ်လိုက်တဲ့စွမ်းအင်မှာတော့ဒါကပါလေအဲ့စွမ်းအင်ထုတ်လုပ်ဖို့တဲ့သုံးရတယ်ဟာသုံးရတဲ့ပမာဏနောက်ဆုံးရရှိတဲ့စွမ်းရည်ဒီပမာဏဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်နေစွမ်းရည်ကနေပြီးတော့အသုံးပြုနိုင်တဲ့စွမ်းရည်ကိုဘယ်လိုသုံးမယ်ဘယ်လောက်ပုံဆုံးတယ်ဆိုတာကိုဆွဲပြထားတဲ့ညီမျှချင်းပုံဖြစ်တယ် So this is a comparison between the maximum possible production from the offshore windmill. So we wind power and the
cars and energy uses are that make the comparison. So the wind power per unit area is around the 2 watt per meter square. This is what we know. The pin can be much the carbon is negative. Justถ้าเราทั่วโลกในส่วนของมันก็คาร์บอนในนั้นในสิ่งของแบบนั้นจิตเดียวไอ้ที่มาส่วนที่เลี้ยงเนี่ยสิ่งมาเป็นการลงเป็นในมัน1 meter square ရှိတဲ့ area ရှိတိုင်းเลี้ยงတဲ့สิ่งทั่วโลกမှာဆိုရင်2 watt ရှိနိုင်တယ်အဲ့မှာလေရဲ့အချိန်ကတော့6 meter second နဲ့တိုက်နေရတာဖြစ်တယ် In the instance of we are talking about the hydroelectric power. So to make the hydroelectric power, you need the altitude, you need the rainfall, and so to the energy, all the rain run down on the sea level. So this is for the tank, and this is for the all reservoir and the water coming down to the downstream. You know, hydroelectric power, total like more as we mean loading, and not like he moya loading. You know, the master that he can and he would like. တမန်တုတ်ထားပြီးတော့အဲ့ဆယ်ရနေစီဟိုက်ဒရိုပါဝါကိုရေအားကိုထုတ်လုပ်နေတာဖြစ်တယ် So the pump storage is that sometimes we have to pump back the water. So that this is the pump storage energy are used as cheap electricity to store the water from the town here, take the upper lake, then generate the electricity when it is available. Using the turbine, so they use the turbine. And this is a pump storage system application. A pump storage system now balance with the classic cynical long from I. It's 9:15. How am I already underwater? I'm in the same boat. I'm in an actual boat. I thought Grammarly just... So we're talking about the pump storage. Pump storage system uses cheap electricity to store the water from the town here. To the upper lake and then regenerate the electricity when it is available. So we're talking about the pump storage. Pump storage system uses cheap electricity to store the water from the town here to the upper lake and then regenerate the electricity when it is available. Pump storage system ကတော့ဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုကြာလာတဲ့ရေကိုသုံးပြီးတော့မှဒီလျှက်စစ်တာသုံးတယ်အဲ့လျှက်စစ်တာမှာပတ်နေပြန်ပြီးတော့ရေကိုပြန်ပြီးတော့ပေါ်ပြန်တင်ပေးလိုက်တယ်ကန်လေးကိုပြန်တင်ပေးတယ်အဲ့စနစ်က pump storage စနစ်ဖြစ်တယ် So this is for the pump storage system. So when the water coming down and they drive the electricity and the pump are driving and the water will also pump back to the reservoir. ဒီမှာဘာလဲဆိုရင်pump storage စနစ်ဖြစ်တယ်။ရေကကျလာတဲ့ရေကိုမှဒီမှာစက်တွေမောင်းနေရက်စစ်တာထုတ်တယ်ထုတ်လွှဲတဲ့စစ်တာအားနဲ့ရေကိုပြန်ပြီးတော့ဒီကန်တို့ကိုပြန်ထည့်ပေးနိုင်တယ် So this is the temperature profile of the typical continent. So in the meantime, we are also interested in taking the temperature from the ground level. So that this for the ground level is at a deeper temperature going higher and higher. So that this temperature is utilized
to boil the water and we take up the wind down the energy. The Mabalas is about me, you know, Gami Mela, Povio, not only a pushing Potella, any Tella, a pushing of Vobioma, the Yinui said, Maumia was swine told it. The Macabani Mela, the Mahati in the Chile, a 40-kilometer class, Emma, 80 miles of Mandela calling, Chala, Shibio, did it be never in a Paulia, or in Mine, Putin Yashi. So this is what how you take of this energy. So this way the heat, so this is around 5 meters, so all the water burnt out and the water, hot water will be taken out. So this is for the oil water heating system by ground water energy. And now people think about this way, a pool beer, near doing a pool swine or going to a year will be a snippet. I grab you, a Namidama, Taliban, Tabima, Ayani, you all doing like a pool like you the other like. အဲ့တော့ဘာလို့ဆိုရင်မြေတွင်းစွမ်းအင်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှဒီရေအပူပေးတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ် And then what are the energy cross? We are also doing a cross for the renewable energy. Energy cross are the important type of the bioenergy. This is a part of the cross grown specially for energy production. They can include both annual and perennial crop, both agricultural and non-agricultural crops. In Australia, non-agricultural energy crops include wild melissa, eucalyptus, netisa, russets. Those are the energy crops. အဲ့တော့ဒီစွမ်းအင်ကိုသုံးပြီးလည်းကောက်ပဲပညာနဲ့စွမ်းအင်ကိုထုတ်လုပ်နိုင်တယ်။အဲ့တော့စွမ်းအင်ကဆိုရင်ဇီဝစွမ်းအင်ကိုအသုံးပြုတဲ့ကောက်ပဲပညာတွေဖြစ်ကြတဲ့သူတို့ကတစ်နှစ်တစ်ခါစိုက်ပြလို့ရတာရဲ့တော့တစ်နှစ်ကစိုက်ပြလို့မလိုတဲ့ပစ္စည်းအပင်တွေအဲ့လိုရှိတယ်။အော်စတြေးလျမှာဆိုတော့ wild melly, eucalyptus နဲ့ netisa, russet ကနေပြီးတော့မှစွမ်းရည်ကိုထုတ်လို့ရတယ်စွမ်းရည်ဖြစ်နိုင်တဲ့ငွေရည်ကိုထုတ်လို့နိုင်တယ် And another thing also there's a tidal wave. Tidal wave energy also there a lot of energy can be available. So this is the tidal wave energy. There's an angular side that the wind is coming. So tidal wave is also you get available by this way. It's a wave traveling in a particular direction and covers the object that absorbs the energy from the waves. For the rock or the island with the sandy beaches and sea beyond the object are the gamma. The object casts the shadow. So therefore when the wave traveling to particular direction and encounter the object that absorbs the energy from the wave. အဲ့တော့ကဘာမြေကနေပြီးတော့မှဒီလိုစွမ်းရည်ရေတိုင်းစွမ်းရည်လည်းအရေးကြီးတဲ့စနစ်ပဲ။အင်္ဂလိပ်မှာဆိုရင်ရေတိုင်းစွမ်းရည်ကိုအသုံးပြုတယ်။လာတဲ့စွမ်းရည်750 kilometer နှုန်းနဲ့ဟိုတာ440 kilowatt per meter နှုန်းနဲ့ဟိုတာထုတ်လုပ်နိုင်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုင်းနေရာဆိုရင်ဥဒိကျတစ်ခုသွားနေတဲ့အခါမှာသူ့မှာခံထားတာတစ်ခုနဲ့တွေ့လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့စွမ်းရည်ကိုထုတ်စုပ်ယူလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုင်းရဲ့စွမ်းရည်ကိုဒီခံပြတဲ့နေရာနဲ့စုပ်ယူလိုက်တယ်စုပ်ပြီးတော့အဲ့စွမ်းရည်ကိုမှလိုအပ်တဲ့စက်ယန္တရားတွေမောင်းနေနိုင်တာဖြစ်တယ် So this is for the Palamisa wave energy collector. So those are the test collector included when the waves are hitting, so it absorbs the energy from the wave. ဒီမှာဆိုတော့Palamisa wave စွမ်းစွမ်းကိုစုပ်တဲ့ပြရတယ်ဒီအားဒီပင်လေထဲမှာထားရတယ်ဒီရေရတိုက်တိုင်းဒီကောင်ကလှုပ်ရှားပြီးတော့ဒီမှာအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့စက်တွေတည်ပတ်ပြီးတော့မှစွမ်းအင်ကိုထုတ်လုပ်နိုင်တာဖြစ်တယ် So that in this case we can also write down the ocean waves calculation of power. Calculation of power ocean wave can be calculated by this formula. This is depending on wavelength. So that the equation is V equal to GT by 2 bar. V is the velocity, G is the gravity, T is the time between the crest of the wave and 2 bar. So in this case, wave speed and the power ability you can draw one of this graph. အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီစွမ်းအင်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှဒီရေလိုင်းစွမ်းအင်ကိုအသုံးပြုရအောင်ပင်လေရေလိုင်းစွမ်းအင်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှဒီစွမ်းအင်ထုတ်လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ရေလိုင်းရဲ့ဒီလိုတိုင်းအလျားတွေမှာမူပြီးထုတ်လုပ်တဲ့စွမ်းအင်ကိုဒီမှာအချိန်ကြာတဲ့အချိန်ကိုဒီမှာgraph ဆွဲပြထားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ညီမချင်းအဓိကပေါ်ရမှာ V by GT by 2 pi ဆိုရင်ညီမချင်းကိုသုံးပါမှာ G ကတော့ gravity ဖြစ်တယ် D ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီ slide ဖြတ်သွားဖို့အတွက်ကြာတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်2 pi တော့ gain တွေအဲ့တော့ဒီလို slide ရဲ့အလျင်နဲ့မူတည်ပြီးတော့
စွမ်းအင်ထွက်လာတယ်နော်အဲ့ထွက်လာတဲ့စွမ်းအင်ကိုဒီ climate ကိုပေါ်ပြထားတယ် So therefore the equations are where we are concerned about the gravity and also the height of the wave and the velocity of the wave. This potential energy can be written by this equation. P total equal to half rho GH square V that equation. တော့ရေတိုင်းစွမ်းအင်မှာဆိုရင်ဘာရှိလဲဆိုတော့လှိုင်းရဲ့အထင်ရှိတယ်လှိုင်းအမြင့်ရှိတယ် gravity ရှိတယ်သိပ်သီးချင်းရှိတယ်အဲ့စွမ်းလှိုင်းကနေထုတ်နိုင်တာတဲ့စွမ်းအင်ကတော့ဒီညီမကြီးနဲ့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ P total ဆိုရင် half rho J square V ဆိုတဲ့ညီမကြီးနဲ့တွက်လို့ရတယ် Another thing is the tidal pole. The tidal pole and the seawater. So we use the tidal pole when there's a tidal period, the water comes to here, and when there's a tide go down, the water will come pass through. So in this case, here we by installing this turbine, the turbine will rotate and it produces power. Now, the matter is thatဒီအတက်ချာရှိတယ်ဒီတက်လာတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီကနေဒီကိုဝင်လာမယ်ဒီတာပိုင်းကလဲပြီးတော့မှစွမ်းရထုတ်လို့ရတယ်ဒီပြန်ကြသွားရင်ဒီကရေဒီကိုပြန်ထွက်သွားမယ်အဲ့တော့ဒီတာပိုင်းကလဲပြီးတော့မှဓာတ်ထုတ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဓာတ်ထုတ်တိုက်တဲ့ရေနော်ဒီ line ဒီအတက်ဒီအကြပါဘိုင်းဒီဆက်ကတာပိုင်းကလဲပြီးတော့ဒီစွမ်းအင်ကိုထုတ်လို့နိုင်တယ် So this is an equation to calculate the tidal wave power. Tidal wave power equation we can calculate under those equation. ဒီမှာဖော်ပြခဲ့တဲ့ညီမချင်းတွေကတော့ဒီရေလိုင်းစွမ်းအင်နဲ့သုံးပြီးတော့မှဘယ်လောက် power ထွက်လို့ရလဲဆိုတော့တွက်ချက်တဲ့ညီမချင်းတွေဖြစ်တယ် Another thing is that we are also required to design a building to appropriate for the climate. So this is the design for the climate. The design of the climate is largely dependent on the orientation. A home there is a well positioned on the side, labeled as circumvention line. Benefit correct orientation assists the passive heating and cooling, resulting in improved comfort and decrease the energy base. So in this case, the co-orientation, passive solar heating, passive cooling are the important aspect. And in the meantime, we also need to provide a shading. Shading of the glass is a critical consideration in the passive design. Unprotected glass in the single plated so is a heat gate where insulated the home. Shading requirement vary across the climate and of orientation. အဲ့တော့ဒီလိုယာဒီဥတုတဲ့ကြိုက်နေအောင်လည်းအိမ်ကိုစောက်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့အိမ်ရဲ့မျက်နှာဒီပုံမှာနေပြရလာမယ်ဆိုတာကိုမူတည်ပြောမှဒီစောက်တာ orientation ကိုခေါ်တယ်အဲ့တော့အိမ်ကိုကောင်းမုံနဲ့ဒီဆောက်ထားတဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒီမှာလိုအပ်ဆိုလို့အပူအေးကိုကောက်ခွင့်မှုပြုလုပ်နေတာဖြစ်တယ်။အဲကြောင့်မို့အိမ်ကိုတက်နိုင်သလိုနော်ဥတီပြီးဆောက်ရမယ်။ထို့အတူပဲဒီရေရောက်အပူပေးနိုင်တဲ့စနစ်ကိုလည်းထားရမယ်။ဟိုအေးခံနိုင်တဲ့စနစ်ထားမှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီကမှဆိုရင်ခန္ဒီပေါ်မှာဒီတိုင်းပဲမကာရံနဲ့ထားလိုက်ဆိုရင်ဖန်ကုန်နေရတိုက်ရိုက်ကြပြီးတော့ပူပြင်းလာတာ။အဲကြောင့်မို့ဖန်ကုန်လည်းလိုအပ်သလိုအရေးပေးဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့လိုအရေးပေးဖို့လိုအပ်ချက်ကတော့နော်ယာဒီလူအခြေအနေနဲ့အိမ်ကိုဘယ်လိုမျက်နှာမူထားလဲဆိုတဲ့အချက်ဒီပါမူတည်နေတယ် We're talking about the passive solar heating. Passive solar heating is about keeping the summer sun out and letting the winter sun in. It's the least expensive way to heat your home. So that in this case, explain how the following key element passive solar heating. So northern lisa is orientation of window glasses, passive shading of glasses, diamond mass of slowing heat, minimizing the heat loss with the insulation, drop ceiling, advanced glasses, use a flow plan zoning to get the heating to where most needed and keeping it there. So this is the requirement for the passive solar heating. Passive solar heating is when I need swine or from you my non angle load the low of a pubin and its native. အဲ့တော့အဲ့လိုပူပေးနေတဲ့ဆိုရင်တော့ဘယ်အချက်တွေပေါ့အဓိကမှာဒီလဲဆိုတော့မြောက်ဘက်ကိုဥတည်နေတဲ့เนาะဒီမှာအိမ်ရเนาะကဘာတောင်ဘက်ချမ်းမှာရှိရင်မြောက်ဘက်ကိုဥတည်နေတဲ့เนาะ window တွေပတင်းပေါက်တွေဥတည်နေအိမ်ရကဘာမြောက်ဘက်ချမ်းမှာရှိနေတော့တောင်ဘက်ကိုဥတည်နေတဲ့เนาะပတင်းပေါက်တွေရဲ့ area နောက်ပြီးအဲ့ဒီเนาะဖန်တွေကိုမှန်တွေကိုမှအရေးပေးတဲ့စနစ်တွေနောက်နေရဲ့အပူစွတ်ယူမဲ့เนาะဓာတ်တူတွေကိုထည့်ထားဖို့လိုအပ်တယ်တ
င့်တော်လို့ကာကွယ်မှုပစ္စည်းတွေပေးဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ဒါဒီလိုကျန်းကျင်တွေကိုအသုံးပြုမှအစိတ်ပိုင်းခွဲခြားထားပြီးမှအဲ့တော့အရေးပါတဲ့အရေးကြီးတဲ့နေရာတွေကိုအပူပေးတဲ့စနစ်ကိုအသုံးပြုနိုင်တယ်ဒါကဘာလို့ဆိုရင်ဒီ passive solar heating ရဲ့ဒါအရေးကြီးတဲ့လိုအပ်ချက်တွေဖြစ်ကြတယ်In the meantime, we also utilize a passive cooling. Passive cooling is a least expensive means of cooling your home. It's appropriate for the all Australian climates. So in this case, how design and the modify home to achieve the summer comfort and eliminate the energy used for cooling is key for approach are the envelope design of passive cooling, nature cooling, social hybrid cooling system, and adapting lifestyles. Now, passive cooling ကတော့ဘာလဲဆိုရင်နေစွမ်းကိုအသုံးပြုပြီးအေးခံတဲ့စနစ်ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီဟာလည်းပဲ Australia မှာညသာအသုံးပြုနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အိမ်ကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါနေရာဒီမှာဆိုရင်တက်ဆောက်တာဖြစ်ဖို့လိုအပ်တယ်။နောက်ပြီးတော့အေးခံဖို့အတွက်လည်းလိုအပ်တဲ့စွမ်းရည်ကိုအနည်းဆုံးဖြစ်အောင်တိဆောက်ဖို့လိုအပ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့လိုဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုအိမ်ရဲ့ပုံစံကိုဒီဇိုင်းလုပ်ရမယ်။သူကသူအလိုလျောက်အေးခံနိုင်အောင်ပုံစံကိုဒီဇိုင်းလုပ်ရမယ်။နောက်ပြီးတဘာဝအလျောက်လေကနေပြီးအေးခံနိုင်အောင်ပြုလုပ်ရမယ်။နောက်ကတဘာဝစွမ်းရည်နဲ့စက်မှုစွမ်းရည်ပေါင်းမျိုးအေးခံတဲ့စနစ်သုံးရမယ်တင့်တော်တို့လိုပဲလူတွေနေထိုင်ဖို့အတွက်လည်းတင့်တော်အောင်တိဆောက်ပြီးလို့တဲ့ဒါကပါလို့ဆိုရင် passive cooling နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရေးပါတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ် So that insulation is an essential component of passive design so that it improves the basin envelope performance by minimizing the heat loss and the heat gain through the wall, roof and the floors. So that in this insulation type and application recommended insulation level for different climate and strategies for the cost-effective insulation solutions. အဲ့တော့ဒီအပူကပစ္စည်းရတယ်ပဲအိမ်ကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အရေးပါတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်အိမ်ရဲ့တိဆောက်မှုကိုနော်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်အပူဆုံးရှုံးမှုတွေအပူရရှိမှုတွေကိုအနည်းဆုံးဖြစ်အောင်နော်အသုံးရကအပူကပစ္စည်းဆုံးပြီးတော့တိဆောက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အပူကပစ္စည်းအမျိုးအစားတွေအသုံးပြုဖို့နေရာတွေနောက်တစ်ခါဒီသဘာဝရာသီဥတုပြောင်းလဲတာနဲ့ပတ်သက်လို့သုံးရမယ့်ဒီအပူကာပစ္စည်းတွေနောက်အပူကာပစ္စည်းထည့်သွင်းဖို့အတွက်လည်းဘယ်လိုနည်းဗျူဟာနဲ့သုံးရမလဲအဲ့ဒါတွေအချက်တွေကိုဒါ insulation တက်ဆင်ဖို့လည်းစဉ်းစားမှာဖြစ်တယ် The next thing is a thermal mass. Externally insulated desk material like the concrete, brick, and other masonry are used in a passive design to absorb the store and the release of thermal energy. This moderates the internal temperature by averaging daylight extreme, therefore increasing comfort and reducing the energy cost. So the way and how to use the thermal mass solution to different climate construction type, how much thermal mass to use, those are the requirements for the thermal mass. အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီတာမဲ့ mask ကတော့ဗာလဲဆိုရင်အပြင်မှာတက်မှာလို့နော်ကျက်ကူကပြည့်ပြုတ်ထားတဲ့နောက်ပြီးပိတ်ပြီးမှုများတဲ့စီးတွေရှိတယ်အဲ့ဒါ concrete တို့အုပ်တို့နောက်က masonry တို့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်တာမဲ့ mask ပစ္စည်းတွေဖြစ်ကြတယ်အဲ့ဒီတာမဲ့ mask ပစ္စည်းတွေအားဆိုရင်တော့အပူကိုစုပ်နိုင်တယ်ပိတ်စီနိုင်တယ်ပြန်ပြီးထုတ်လို့နိုင်တယ်အဲ့တော့အပူချိန်နဲ့ပတ်သက်လို့လည်းပဲနော်လောကစလို့ပြန်မြချိန်ညှိပေးနေတာဖြစ်တယ်နော်တက်တောင့်တက်တာဖြစ်အောင်ပြုလုပ်မယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီလိုတာမဲ့ mask ကိုဘယ်လိုအသုံးပြုမယ်အဲ့နော်လူယာဒီဥတုနဲ့တိဆောက်မှုအမျိုးမျိုးကိုမူတည်ပြီးတော့မှဘယ်လိုတာမဲ့ mask တွေအသုံးပြုမယ်နော်ဘယ်လိုတာမဲ့ mask ကိုဘယ်လောက်သုံးရမယ်ဆိုတဲ့အချက်တွေကလည်းပဲတာမဲ့ mask ကိုသတ်ဆင်တဲ့အခါမှာထည့်သွင်းစဉ်းစားရမယ့်အချက်တွေဖြစ်တယ် So the human thermal comfort is depending on the temperature, humidity, air movement, breeze or the drought, exposure to the radiant heat source and the cool surface to radiate the cooling. Sound breathing envelope design moderate all of these factors is a humidity. To do this effectively, the design should be ready to suit the climate. It can significantly improve the comfort level while reducing the heating and the cooling base. အဲ့တော့လူတွေကဆိုရင်တော့အပူနဲ့ပတ်သက်တဲ့တက်တောင့်တက်တာဖြစ်ဖို့ဟာဆိုရင်အပိချာအပူချိန်တွေနော်ဆိုတိုင်းစာတွေလေရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေအဲ့ဒီခါမှာငွေပြန်နိုင်တဲ့နေရာတွေဘယ်လောက်နော်ရှိနေတဲ့ဟာတွေနောက်ပြီးပို့ပြီးတော့အေးတဲ့မျက်နှာပြင်တွေအဲ့ဒါတွေကိုလည်းလိုအပ်လို့တိဆောက်ဖြစ်ဖို့လိုအပ်တာဖြစ်တယ်
အဲ့တော့အဲ့အိမ်ရဲ့ပုံစံကိုပုံစံပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုအဲ့ဒီချက်တွေကိုလိုအပ်တယ်လို့ချိန်ကြည့်ပြီးမှတက်လောက်ဖြစ်အောင်ဒါတိဆောက်ပေးလို့ရတယ်အဲ့တော့အိမ်ကိုတိဆောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒီယာယူနဲ့ကိုက်နေတဲ့အိမ်ကိုတိဆောက်တော့ပုံစံကိုပြုပြီးတိဆောက်အောင်ဖြစ်တဲ့ထို့အတူပဲအဲ့လိုတိဆောက်ခြင်းအဖြစ်အိမ်ထဲမှာဆိုရင်တက်ဆောင်ဖြစ်မဲ့နော်အခြေအနေတွေဖြစ်ပေါ်လာပြီးတော့မှအပူပေးဖို့အေးခံဖို့လိုအပ်တဲ့နော်လိုအပ်ချက်တွေကိုရှော့ချပေးနေမှာဖြစ်တယ်So this is the orientation for that. Then we talk into the inheritance. Inheritance means that A class must match inside. So we're talking about the past story. Past story system uses cheap electricity to store the water from the town here. So this is the orientation for the battery heating. So this is summertime, the winter sun. So we put on it home like this. This is north, south, and east, west. So that will. So this is for on this. If you hold it on it like this, so it can orient. So this is the orientation for the battery heating. So this is summertime, the winter sun. So we put the orientation home like this. This is north, south, and east, west. So that will be the winter midday shadow here, summer midday shadow here. So this is for orient. This if you hold it on it like this, so it can orient good for the battery heating. Now, people are popular in atmosphere. No, dominant outline here. Now, shade and outline here. အိမ်ကိုလိုပုံစံတိဆောက်ထားရင်ဒါဆိုနေအောင်နှွေရဒီမှာဆိုနေရဒီတိုင်းလာမယ်စောင်းရဒီမှာဒီတိုင်းသွားမယ်အဲ့လိုတိဆောက်ထားခြင်းအဖြစ်နော်ဒီလိုလိုအပ်လို့အပူအေးချိန်ပြီးမျှတာပေးနိုင်တဲ့စနစ်ကိုတိဆောက်ထားခြင်းဖြစ်တယ် So the site, you can achieve the good basic solar performance at a minimum cost. If your site has a right characteristic where possible, choose a site that can accommodate the north-facing daytime living area and outdoor spaces. So this is for the north slope advantage and this is south slope advantage house. So if you this is for the street level, you can orient the sound home like this. This is the daytime living area. Daytime living area like the shadow. So you should put the daytime living area at the shadow place. So it can provide more comfortability. Now, the more popular one, basic solar design is when the bones are not slow, no, but the Yaka, the South Party, the Sawa will be common. The Maja Dogma, the South Party, the Samia will be common, a little piece of time. Let's say there comes when the old Dogma, the machine this way, a more the bones at that time, shape ya, nearby my neighbor, nearby a shape ya. နေရာဒီမှာထားပြီးတော့ဒီဆောက်ရင်ပို့ပြီးတော့သက်သာသက်သာဖြစ်တဲ့အိမ်ကိုဒီဆောက်မှာဖြစ်တယ် So this is for the good site orientation. This is open level window. We put a high level open level window here. So that will be this summer sun is through winter sun can enter all the natural ventilation. Happening inside the building. The Massonia, the popular shape of Piana, popular Hava, the cycle, Tilo, Aino, Niariman Tame, and Nabakatilo, a Movadilo, a queen, putting about the Tali that come out swing. No, Yari Machine, the Rock when and saw the machine, when I need the Aina Massonia, to us a Lulia clear, Yoma, Pian Truck one, and Tapa swing, Aino, Gamo, Alopona, and it is South America.
So this is for the Koyak design with evaporate cooling bomb. So this is for the typical home design system. So this is the insulation for the reduce the heat gain, air cools are evaporating, and this is cool air coming here, cool air coming out. So there are cool surface and bowl. This is for the nature's cooling home design. ဒီအိမ်ကိုဒီပုံစံမျိုးတိစောက်ထားခြင်းအဖြစ်ဒီမှာရှိတဲ့ဒီလက်ပူကာပစ္စည်းတွေကနေရပူကိုကာဝယ်နိုင်တယ်အဲနောက်တစ်ခါအော်ဒီမှာရှိတဲ့ဗဒင်းပေါက်ဒီကိုမှရှိတ်လို့ပြီးဖို့လိုတယ်အဲလေကဝင်လာတယ်လေကဒီကနေပြီးတော့ဒီရေကန်ကနေပြန်ဖြတ်သွားပြီးတော့လေကပြန်ထွက်သွားတယ်အဲ့တော့အိမ်ကိုလည်းပို့ပြီးတော့လေသူ့ဘာလို့တဘာဝလောက်အေးခံနေတာဖြစ်တယ် Insulation acts as a barrier to the heat flow and is essential to keep your home warm in the winter and cool in the summer. A well-insulated and well-designed home will provide a year-round comfort, cutting cooling and heating bills by up to half, and thus will reduce the greenhouse gas emission. So in this case, check the insulation information supply on the product, including the R value, the price per square meter, whether it might be installed personally or the DIY. Some type of insulation require the use of the mask and the protective clothing. Ensure that it suits your particular application with fit in the space available. So this means there's a requirement for the insulation. Insulation ကိုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဘာလဲဆိုရင် insulation ကိုအသုံးပြုရမယ်အပူစီးကိမှုကာကွယ်နိုင်တယ်အိမ်ကိုမှပူမရအောင်ပြုလုပ်နိုင်တယ်နော်လူရည်မှာဆိုရင်စောက်ရည်မှာပူမရအောင်ပြုလုပ်နိုင်တယ်လူရည်မှာအေးခံအောင်ပြုလုပ်နေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အိမ်ကိုကောင်းမွန်စွာနော် insulation ပြုလုပ်ထားခြင်းအပြင်အပူကားပစ္စည်းပြုလုပ်ထားခြင်းအပြင်အပူချိန်အေးဖို့အေးခံဖို့လိုအပ်မှုတွေကို short ကျဝက် short ထားနိုင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ insulation ကိုအသုံးပြုမှာဆိုရင် R value ကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ် R value ကနောက်တစ်ခါနော်ဟို1 square meter မှာရှိတဲ့တန်ဖိုးဘယ်လောက်ရှိသလဲကိုယ့်အကိုပဲတတ်နိုင်သလားဒါမှမဟုတ်လည်းပဲနော်ဟိုကျွမ်းကျင်တဲ့လူတတ်နိုင်မလားအဲ့ချက်ကိုလည်းအဓိကထားရမယ်အဲ့ဒီတက်စင်တဲ့ခါမှာဘယ်လိုအကာအကွယ်ပစ္စည်းသုံးရမလဲအဲ့ချက်လည်းပြုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ R value ကပိုပြီးမြင့်လာတော့ဆိုရင်ဒါအပူကိုခုခံနိုင်မှုကပိုပြီးများလာတယ်။ R value ကနည်းတယ်ဆိုရင်အပူကိုခုခံမှုပိုပြီးနည်းသွားမှာဖြစ်တယ်။အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့ဘယ်လို insulation အမျိုးအစားကိုရွေးချယ်ရမှာဖြစ်တယ်။ So this is for all these construction materials when you construct a house, we lay the brick, we construct a wall, every construction process has all the energy. This energy that embodies energy. Embodied energy means during the process, during the installation, how much energy is absorbed. So that timber frame, timber weatherboard, plasma board lighting, so that if every 1 meter square use frame, the timber one weatherboard, it absorbs 52 kilowatt hour. Timber frame, clay brick, veneer, plasma lining, every 1 meter square is used 156 kilowatt hour. So this means that this is a similar thing. All this construction process, when you are doing the one process, the amount of energies are absorbed by that process. This is the embodied energy. Embodied energy ကတော့ထုတ်လုပ်မှုစနစ်တွေပြုလုပ်တယ်ဥပမာဖြင့်နော်ဒီလိုတစ်သားနဲ့ပုံစံတွေပြုလုပ်တယ်တစ်သားနဲ့ plasma တွေနော်ကတ်တယ်အဲ့လိုကတ်တိုင်းမှာ1 meter square ကိုအဲ့ဒါအလို့လုပ်တိုင်း52 kWh ဆိုတဲ့လျှက်စစ်စွမ်းအားကိုရသုံးဆွဲမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ embodied energy ကဆိုရင်ထုတ်လုပ်မှုတွေမှာနော်နိုင်ရည်တွေတိစောက်မယ်ကြံကင်းတွေတိစောက်မယ်အမိုးတွေတိစောက်မယ်အဲ့ဒီတိစောက်တဲ့အခါမှာနော်ထုတ်လုပ်တဲ့ပြုလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်အတိုင်းတစ်ခုချင်းစီမှာဘယ်လောက်စွမ်းအင်ကိုလျှက်စစ်စွမ်းအင်ကိုသုံးဆွဲတယ်ဆိုတာကိုတိုင်းတာပါလားအဲ့ဒါကို embodied energy လို့ခေါ်တယ်So this is an orientation for say heating. So this is
This is for the sun geometry. Sun is the most this is for the Earth is moving around the sun, so the sun energy fall onto the Earth. So the sun energy need to be captured for the solar electrical production. This is for the sun geometry. Sun is the most this is for the Earth is moving around the sun, so the sun energy fall onto the Earth. So the sun energy need to be captured for the solar electrical production. ကဘာမြေကြီးကနေကိုလှက်ပတ်နေတယ်လှက်ပတ်နေတဲ့အခါမှာဆိုရင်နေရဲ့စွမ်းရည်ကဘာမြေကိုကြာရောက်လာတဲ့ကြာရောက်လာတဲ့ဒီစွမ်းရည်ကိုမူတည်ပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့ဆက်စစ်တက်ကိုထုတ်လုပ်အောင်ဖြစ်တယ် So this is for the sun altitude angle. Altitude. So this is for the altitude angle is here. This is what we call the sun altitude angle. ဒီမှာနေရဒီမှာရှိနေတယ်ဒါဒီလိုနေရဲ့အမြင့်ကိုဒီလိုတိုင်းတာလို့ရတယ် This is for the daily irradiance and the variation. When this is the tide, depend on the tides solar energy irradiation variance you can draw in this graph. အခြေခံမူတည်ပြီးတော့မှဒီလိုဖြစ်ပေါ်လာတဲ့နေရာစွမ်းရည်ထုတ်လုပ်မှုတွေကိုဒီ graph မှာဆွဲပြထားတာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် Solar cell efficiency. So we can calculate efficiency multiplied by power input. Cell efficiency ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ထွက်ပေါ်လာတဲ့ power output ကိုမှเนาะ power ဝင်လာတဲ့ power input နဲ့စားတာဖြစ်တယ်တွင်းလိုက်တဲ့ power ကိုထုတ်တဲ့ power နဲ့စားမယ်ဒါပေမဲ့ power output ကဆိုရင် this is why the power output equal to efficiency multiplied by power input. So that normally cell efficiency 0.22 and really 100 watt per meter square is a normal irradiation rate. And a 0.2 meter square typical surface area, in this case, total power output is 44 watt. Cell efficiency is not to be the power of wind power and farming. It comes to be the power swing to swine in it, to the power and farming. A Poma of cell efficiency is 22% and any mass swing through power 100 watt per meter square and no heat, total get no heat. အဲ့ဒါဆိုရင် 0.2 meter square အကျယ်ဆိုရင်ထုတ်ပြီးတဲ့ power ပြီး44 watt ဖြစ်မယ် So this is for typical feature of the solar cell ဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံကတော့ solar cell ရဲ့ပုံဖြစ်တယ် So this is the typical modules comparison of different solar technology solar နည်းပညာတွေကိုမူတည်ပြီးတော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကနည်းပညာတွေကွာခြားမှုအောင်ဒီလိုเนาะဒီလိုအတိုင်းအတာနဲ့ဖော်ပြလို့ရတယ် So this is a typical connection of solar cell. So this is total cells are the we make connection. String 1 is a maximum voltage is a 165 volt 5 ampere, string 2 150 volt 4 ampere, string 3 135 volt 4 ampere. In this case total voltage input is a 135 volt. Total currents are all currents are UH. So the 5 plus 4 plus 4, so you got as 13 ampere and the total power we can calculate 177.5 watt because the two same current voltage multiplied current we add together we can calculate to the power. Solar cell နဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ဗာလဲဆိုရင် string 1 ရဲ့ string 2 ရဲ့ string 3 ရဲ့သုံးခုရှိပဲအဲ့တော့ string 1 2 3မှာဆိုရင်တော့တစ်ခုစီရဲ့ voltage နဲ့ထုတ်လိုက်တဲ့လျှပ်စီးကြောင်းကိုဖော်ပြထားတယ်။သူမှရှိတဲ့ voltage နဲ့လျှပ်စီးကြောင်းသူမှရှိတဲ့ voltage လျှပ်စီးကြောင်း voltage လျှပ်စီးကြောင်းအားလုံး voltage တွေကတော့ဆိုရင်ဒီအနည်းဆုံးယူရမယ်။လျှပ်စီးကြောင်းကဒီမှာ5 ampere 4 ampere 4 ampere အားလုံးပေါင်းလို့ဆိုရင်13 ampere ရမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီရတဲ့ voltage နဲ့ဒီ13 ampere ညှောက်ရင်အများဆုံး power ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်။ So this is for the relationship between current and the voltage relationship. So depending on the difference kilowatt per meter square, we can draw the current and voltage relationship diagram.
A power solar cell တွေထွက်ပေါ်လာတဲ့1 meter ဆိုမှရှိတဲ့ kilowatt ပေါ်မူတည်ပြီးတော့မှcell ကိုပေးလိုက်မဲ့ပိုအားနဲ့လျှက်စီးကြောင်းနဲ့ဆက်လွယ်တဲ့ဒီ IV graph ကိုဒီတိုင်းဆွဲလို့ရတာဖြစ်တယ် So this is for the open circuit voltage measurement. So we don't connect the solar any load to the solar cell. We test the voltage across with 36/454. The solar cell ကိုတခြား4အားနဲ့မှပတ်လာတယ်မဆက်ဘူးထွက်လာတာကို4အားနဲ့တိုင်းတာတဲ့အဲ့ဒါဆို solar cell ရဲ့ voltage ကိုဒီလိုတိုင်းတာလို့ရတယ် So this is for the open circuit voltage of solar cell. Each coil got 155 volt. So the 3 cell got 165 volt. Current 5 ampere flow, 5 ampere. So multiply this and this one, you got the power maximum. အဲ့ဒီမှာဆို cell 3ခုอ่ะဆိုရတူညီနေတယ်တူညီနေဆိုရင်တော့4အား3ခုပေါင်းလိုက်မယ်55 3ခုပေါင်းရင်165volt ရမယ်စီးပွားတဲ့ flux က5 ampere အဲ့တော့5 ampere နဲ့165နဲ့ပြောက်ကြည့်ရပြီစုစုပေါင်း power ကိုကွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ် So this is also the connection on the difference of solar cell. So in this case, different voltage are we add, you got the current, and in this case, current is a way to take this lowest current. So lowest current you take, and to the voltage multiply lowest current, you got the power maximum. Now, the mass of 4 hours of 2 hours in many hours, many night, I have to pull on power line. I don't. As a night, this is as a about the other yam. See what is the job of home opinion. Another how you are, another you have you are, another just job at the 150 people and Yari, see I know what we actually much it. So also that we can see that the 5505 ampere, 5505 and 5505 ampere, so all the voltages are parallel, so this is the 55 volt, 5 ampere, 5 ampere, 5 ampere addition, so 5 ampere plus 5 ampere plus 5 ampere, so you got a 50 ampere. So 55 will multiply 50 ampere, you got the 825 watt. အဲ့တော့ဒီဆက်စီကြောင်းကိုတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တော့ဒီမှာဆိုရင် volt အားတွေက55 volt ရှိနေတယ်စီးွားတဲ့ဆက်စီကြောင်းတော့5 ampere တွေရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီ55 volt အကုန်လုံးတူညီနေတယ်ဒီတော့မှအဲ့ဒီ5 ampere 3ခါပေါင်းလိုက်မယ်5 ampere 3ခါပေါင်းရင်အပြင်50 ampere ရတယ်50 ampere နဲ့55 volt မြောက်ရင်825 volt ကိုရရှိမှာဖြစ်တယ် So this is for all the solar module. The small solar modules are combined together and we can combine in one module. And then when one module can connect in series or the parallel. ဒီမှာဆိုရင်တစ်ခုတစ်ခုကြာ solar cell တွေရှိတယ်အဲ့ solar cell တွေထုတ်ပေးနိုင်တဲ့အားတွေအကုန်လုံးဒီလိုပေါင်းပြီးတော့မှ PV module ကိုပြုလို့ရတယ်အဲ့ cell တွေကိုမှတန်းဆက်လိုက်တယ်ဆက်ပြီးတော့မှအဲ့ module တွေကိုမှနော်လိုအပ်တယ်လို့တန်းဆက်ပြိုင်ဆက်အဲ့လိုဆက်ပြီး PV module ကိုထုတ်လို့ရမှာဖြစ်တယ် So this is for the connection of the PV array. PV array connection and also combination valve and this is socket and utilization loads. So PVC ကိုဒီမှာတက်ထားတဲ့အဲ့ရမှာလေ PVC တွေကနေနော်ပေါင်းတဲ့ပေါက်စရာနဲ့ဆက်ဒီလက်စင်းကြောင်းလာမယ်လာတဲ့လက်စင်းကြောင်းကိုဒီว่าတဲ့အိမ်လုံးပစ္စည်းတွေကိုသုံးခြင်းဖြစ်တယ် So this is all the arrangement of the PV array and the installation for the whole building. So PV array နဲ့အိမ်လုံးကိုစောက်တဲ့ပုံဖြစ်တာပါပေါ်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So this is the connection of the PVs arrays controller box and this is for the electrical wiring connection for the PV array. PV array ကနေလာတဲ့ဒီဆက်စီကြောင်းဆက်သွယ်တဲ့ပုံလေးနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာဆက်သွယ်လာတဲ့စနစ်တွေပေါ်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So this is for the front panel of the inverter. The inverter 2ရဲ့ရှေ့ကနေကြည့်လို့ရတဲ့ပုံပေါ်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So this is the grid converter. Grid protection. Grid interactive inverter must be able to disconnect from the supply. If the supply from the grid disrupted or the grid is operating outside the preset parameter or over under voltage under over frequency. In both these cases, the inverter disconnect to apply the continuous output power to the grid when the grid is not operating.
This is the important aspect for the grid production. Inverter ကိုထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာ grid ကိုထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင် grid ကနော်ဓာတ်အားမရှိဘူးဆိုရင်တဲ့ inverter လည်းဓာတ်အားကိုထုတ်လုပ်နေတယ်။ inverter ထုတ်ပေးတဲ့ frequency တို့ voltage တို့က grid မှာရှိတဲ့ frequency voltage နဲ့မကိုက်ညီဘူးဆိုရင်လည်းဒါ inverter ဆက်ပြီးတော့ grid ကိုဓာတ်အားမပေးသွင်းဘူး။ဒါကဘာလို့လဲဆိုရင် grid production အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ So this is for the connection of the PV module. PV module are installed on the rooftop, and mounting frame and connected to a junction box and DC cable. And here is a solar array isolator, and here we got the inverter. And AC cabling and the main supply switch meter, and we connected to the power grid. So this is the configuration of the solar cell arrays installation. And the PV module, the common one that it touches the PV module and it says here. Wire ဆိုရင် junction box ဆက်သွားမယ်ပြီးတော့မှအဲ DC wire ကနေဆင့်เนาะ inverter DC ကနေ AC ပြောင်းပြီးတော့မှ wire ကျိုးကနေဆင့် meter သွားမယ်အဲ့မှာ grid ကလည်းပဲလာတဲ့ဓာတ်အားအဲ့ဒီခုကိုပေါင်းပြီးတော့အိမ်ထဲကိုဓာတ်အားပေးခြင်းဖြစ်တယ်ဒါပါလဲဆိုရင် grid ကိုမြတ်တဲ့စာ PV inverter ရဲ့ဆက်သွယ်တဲ့ပုံဖြစ်တယ်So this is for the circuit diagram for the grid connected to PV inverter. So here you use a battery and solar array connected to a combined DC switch, DC isolator and inverter. And here is AC isolator. We connect to the solar supply switch. In the meantime, we also connected to the main supply, and they are made a combination, and then we connect to the domestic load. So this is the line diagram for the schematic diagram for the PV inverter, and the main lines are combination. အဲဒီမှာဖော်ပြတဲ့ပုံကတော့ PV inverter နဲ့ main line နဲ့ပေါင်းတဲ့စနစ်ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာဆိုရင်တော့ inverter ကနေswitch ခလုတ်လာတဲ့အဲ့တော့ DC isolator inverter နဲ့ AC ပြောင်းမယ်။ထို့အတူပဲ power line ရလည်းပဲလာတဲ့အားဆိုရင်ခလုတ်ကနေပြီးတော့ဒီနှစ်ခုလာပေါင်းပြီးတော့မှသက်ဆိုင်ရာ consumer load ကိုပေးခြင်းဖြစ်တယ်။ဒီပုံမှာဆိုရင်ဒီ inverter နဲ့ဒီ power grid နဲ့အဲ့ဒီခုပူးပေါင်းတဲ့ပုံဆွဲပြထားခြင်းဖြစ်တယ်။ So this is for all the connection of the PV array. PV array are connected, and also the PVs are combiner box and the DC main, and also the inverter and the AC main. Then we connect to the kilowatt hour meter. And the mass PV array they are about the hour no PV combine power box. We may be my DC main are the same inverter box. Inverter are the AC main box. Below my kilowatt hour meter is the only one. So this is for the all solar modules are better, and then we connect to the isolator switch and DC isolator inverter and AC connector switch and the main power line. So this is combining the PV module and main power grid. ဒီမှာဆိုရင် DV မှာ solar array တွေရှိတယ်အဲ့ရမှာဆို DC interactive isolator နဲ့တစ်ဆင့် inverter သွားမယ် inverter မှာတစ်ဆင့် AC main နဲ့ဒီမှာ AC combine switch နဲ့ဒီမှာဆက်သွယ်ထားတဲ့ပုံပြလာတာဖြစ်တယ် So this is for all the detailed schematic diagram involving the solar array, DC main and the AC supply system. အခုနပုံမှာဒီပုံမှာ schematic diagram နဲ့ဒီလိုဆွဲလိုက်မယ်ဆွဲတဲ့အခါမှာ solar array တွေရဲ့ main supply ရဲ့အဲ့လိုပေါင်းစည်းတဲ့စနစ်ကိုဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So that therefore that we also have to provide the protection for the solar array. The solar array we have to be made the provide. This is the lighting and the surge protection. So we have to utilize the solar main switch. Solar degree also have to use the appropriate circuit breaker for the solar main switch protection and the panels are protection. အဲ့တော့ lighting နဲ့ site protection ကတော့ဘာလဲဆိုရင်ဒီကတော့မျိုးရိုးဖြစ်တာတို့ပိုရိပ်ညစ်လာတာတို့အဲ့ဒါကိုကာဝယ်မှုပေးဖို့လိုအပ်တယ် Lighting and site protection is also important aspect.
why are there crystals here, but not on this one? And how do solar panels even work? Let's find out. This is for the sun geometry. Sun is the most this is for the Earth is moving around the sun, so the sun energy fall on the Earth. So the sun energy need to be captured for the solar electrical production. To the power grid, input meter, generator, and the load we connected. This is the net meter. Net meter is our power grid. This is for the net metering system. Net metering system we connected, so we include the power grid, input meter, generator, and the loads we connected. This is the net metering. Net metering our power grid, no, about generator, load we do set the value. Final special system installation. Equipment and components are not damaged. The system matches the design of document. All equipment has been correctly connected across the wiring diagram. A designer but the say buying it can yame, equipment and the components comply with the local safety standard and are suitable for using utility in the PV system. Those are the PC 3 are say by me a little bit, let's say, no, long sin and the Kayame in the PV system and Kayam today. The site has been luckily in a tidy, present no hazard for general public. Totally, the site of the not in our below Palma today. The site and the warning level require the locals are close are present. Tamate, no, say by away, PC 3 are Tamako. So that will be the important aspect are equipment and components are not damaged. The system matches the design document. All equipment has been correctly connected crossing the wiring diagram. Equipment and components comply with the local safety standard and are suitable for using utility in the PV system. The site has been luckily and tidy and present no hazards for the general public. The site and the warning level required by the local codes are present. Those are important aspects for the finance and inspection system installation. Also, we need to make a testing. Following the visual inspection, we have to test the system. So that will be that there is no voltage at the output of the PV array. The PV array that the voltage must be in the voltage at all. And any fuse should be removed and the all circuit breaker are in the off position. Standard camera so the fuse will pay car circuit breaker or machine off position. And then AC and DC main isolator off position. AC and DC main isolator off all component inverter switch off lower continuity between adjacent system component send machine the system of the cable insulation, they said insulation of time
နောက်ပြီး measurement of array string over circuit board array string နဲ့ over circuit board ကိုတိုင်းတာမှာဖြစ်တယ်ဒါမို့စမ်းသပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်မျက်မြင်ကြည့်ပြီးတဲ့ခါမှာစမ်းသပ်မယ်စမ်းသပ်တဲ့ခါမှာဆို output နဲ့ PV လေးမှာ output board လေးမရှိရဘူးfuse အကုန်လုံးဖယ်ရှားပေးရမယ် circuit breaker တွေကိုလည်း off လုပ်ရမယ် AC နဲ့ DC main discon insulator တွေမှာ off လုပ်ရမှာဖြစ်တယ်အစိတ်ပိုင်းတွေအကုန်လုံးကိုလည်းပဲ off လုပ်ရမယ်နောက်ပြီးလီးစပ်နေတဲ့ system component တွေကြားထဲမှာစိတ်ပိုင်းတွေကိုလည်းပဲဆက်ဆံမှုရှိနေရမယ်နောက် cable insulation မှာဆိုရင်ခုခံမှုရှိရမယ်array တွေတက်ပတ်သက်တဲ့ string over circuit board တွေကိုတိုင်းတာမှာဖြစ်တယ်ဒါကတော့ကိုယ်စမ်းသပ်ဖို့လိုအပ်တယ်So those are the location of PV array. Now PV panel တွေကဒီလိုနေရာတွေမှာတက်ဆင်ရမှာဒါဆိုရင် location of the PV arrays. PV array တို့ထားမယ့်နေရာတွေမှာပေါ်ပြထားပြီးဖြစ်တယ်So when the arrays are too shady, we should not use the displays. ဒီမှာဆိုရင်ဒီ array ကိုမသုံးကြအောင်ဒီတစ်ပင်နေရာဆိုရင်ဒီ array တွေကိုအရေးအများကြီးကျနိုင်စေတဲ့အတွက်ဖြစ်တယ်And this is a good location of PV array. ဒါဒီမှာဆိုရင်ဒါ PV array ကိုကောင်းစွာတက်ဆင်နိုင်တာဖြစ်တယ် So this is for the typical case of PV array condition. ဒီမှာဆိုရင်တော့ this is a typical case of ventilation is a provide for this kind of sense of building the good ventilation can be provided. ဒီလိုအိမ်မှာဆိုရင်တော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီအိမ်ကိုကောင်းမွန်တဲ့လေဝင်လေထွက်ကိုပေးနိုင်တာဖြစ်တယ် So that in this case this shade also prevent the winter summer sun but it also allow the winter sun အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီ shade ရဆိုရင်တော့နေအောင်ဒီမှာနေခါမှာဆိုရင်နေကိုကာကွယ်တယ်စောင်းလာမှာဆိုတော့နေကိုခွင့်ပြုတာဖြစ်တယ် So this is for the PV power system. When the sun is coming from the PV array and that is converted to the electrical circuit, charge controller passing through and the charge the battery and the front of batteries are inverter produce the AC. In the midnight also we utilize the DC. ဒါပါဆိုတော့ solar နဲ့ပတ်သက်တဲ့ power စနစ်ဖြစ်တယ်။နေဆောင်စွမ်းရည်ဆိုရင်ဒါ PV array PV module တွေကိုကြာလာတယ်။ကြာလာတဲ့ထွက်လာတဲ့ဟာကိုဒီဒါထိန်းချုပ်မှုပြုလုပ်ပြီးတော့မှအဲ့မှာ battery ကို charge လုပ်တယ်။ battery ရမှတစ်ဆင့် inverter ကို charge လုပ်တယ်။ inverter ကလည်းဆင့်ဒါ AC ထုတ်သွင်းတယ်ထို့ပြီး battery ကလည်း DC ကိုထုတ်သုံးနိုင်တာဖြစ်တယ်။ So this is the PV array connection diagram. So this is PV generator here. The PV generator output is connected to the inverter and kilowatt hour meter and connected to the power grid. In the power grid also we can utilize the loads. So this is for the PV generator, power grid, inverter configuration. ဒီမှာ PV generator တွေတက်ဆင်ထားတဲ့ဟာတွေမှာ inverter နေစင်เนาะဒီမှာ meter generation ကနေဒီ main power grid နဲ့ပေါင်းတယ်ထို့လိုပဲ main power grid က power လည်းပဲဒီလိုဝန်တွေကိုတိုက်ရိုက်သုံးစွဲနေတာဖြစ်တယ် So this is for the typical case of installation of the PV array. ဒါဆိုရင် PV array ကို power ထုတ်လုပ်တဲ့ပုံစံတည်ဆောက်ထားတာဖြစ်တယ် So this is for the variables of the solar part. This array direction can be ordered with the solar part. ဒီမှာဆိုတော့ဒီ array ရဲ့เนาะပုံစံဆိုရင်ဒီနေရဲ့နေရာအောင်မူပြီးမှဒီ array တွေကလိုက်လှည့်ပြီးပြောင်းနိုင်တာဖြစ်တယ် So this is also the sun tracking system. နေအောင်သွားတဲ့လမ်းကြောင်းကိုမူပြီးတော့မှဒီ PV array တွေဒီလိုက်လှည့်ပြီးတော့မှနေအောင်ကြီးကိုတိုက်ရိုက်ရရှိအောင်ပြုလုပ်တဲ့စနစ်ဖြစ်တယ် So this is on the rooftop side installation of the PV array. အဲဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီခေါင်းမိုးပေါ်မှာဆိုရင် PV array ကိုဒီဆောက်တဲ့ပုံကိုဖော်ပြထားတယ် So this is the pitch to the mount. So this is the solar panel mounting beam and the mounting brackets are we install on the rooftop.
ဒီမှာဆိုရင်တော့ခေါင်မိုးပေါ်မှာဆိုရင် solar panel တက်ဆင်ထားတယ်အဲဒီမှာ panel တွေကိုမှနော်တက်ဆင်တဲ့လမ်းကြောင်းတက်ဆင်လိုက်ရမတက်ဆင်ထားတယ်အဲဒီ mounting bracket တွေတက်ဆင်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါ pitch to mount system is you can see in this diagram. So this is a typical grid connected DC inverter system. DC side connected to ground PV array, PV combined power. DC is connected to isolator. We connect to inverter. Inverter converted to AC, and we measure the AC power and also grid isolator connected to utility grid. In the middle, you can utilize the low consumer connection and the variance consumer load. This is for the summary of connection of component of grid connected PV system using the net metering. ဒီမှာဆိုရင်တော့ဒီလို grid ကိုဆက်သွယ်ထားတဲ့ PV system ကိုလုံးဆွဲ DC ဆက်ရမှာဆိုရင် ground ရှိတဲ့ PV array တွေရှိတဲ့ PV ကို combine လုပ်တဲ့နော် power stand နဲ့ဆင့် DC isolator အရာ inverter နဲ့ AC ပြောင်းသွားတယ်အဲ့ AC ကိုမှတိုင်းတာနဲ့တိုင်းတာပြီးတော့ grid isolator နဲ့ grid ကိုဆက်မယ်ထို့အတူပဲဒီ consumer load တွေသုံးစွဲတဲ့လူတွေဟိုဆက်သွယ်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင် grid connected PV system နဲ့ net meter တွေကိုပုံခွဲလာပြီးဆက်သွယ်တဲ့ပုံဖြစ်တယ်So this is for typical beta panel. So here coming from this inverter, here neutral connection. You can see in this diagram. As well as beta panel, she if you inverter, she neutral connection. A set with the for So this was a typical DC control component or grid connected PV system. My cross metering of Gomiloma, Susubao or DC Seneco, don't very appreciate. This is for the cross metering system. PV စနစ်ကနေပြီးတော့မှဒီ AC ကို ground meter နဲ့သုံးပြီးတော့ဆက်သွယ်တဲ့စနစ်ဖြစ်တယ် And also that this is the wiring diagram of the cross metering အဲ့တော့ cross metering အတွက်ဒီဆက်သွယ်တဲ့ wiring ပုံတွေမှာဖော်ပြထားတယ် So that usually finally you can see that this is the PV array here and we connected the PV combined power here is power load Here is the switchboard and the grid interactive inverter we put here. Also here we can connect the export input meter. Now PV array တွေနဲ့ဆင် PV combined power ကိုရှိတယ် power အားရမှာဆင်ဒီမှာသုံးဆွဲတဲ့ဝန်တွေရှိတယ်။အဲ့ကိုဝန်သုံးဖို့ဆိုရင် inverter သွားမယ် inverter ထွက်မှာဆိုရင်တက်ဆိုင်တဲ့ဝန်တွေသွားမယ်။အဲ့ဒီမှာဆို export meter power ကိုဒီမှာတက်ဆိုင်ထားတဲ့ပုံပေါ်ပြထားတယ် This is for the comparison of the PV panel. So this is a solar panels PV panels comparison. In this case, you can see the kilowatt hour meter and also the year by years the charges and the power charges are. This is the Google Pixel 9 Pro with Magic Editor, which lets you start with a photo and then make a better photo by adding more photo. Oh yeah, I posted that one. Dairy farming is a fantastic lifestyle to be in, but you've got to be passionate about it. There's a This is for the movement of the sun. For the sun energy coming from the sun.
အခုเนาะသင်ခဲ့တာကတော့ဗါလဲဆိုရင် solar energy နဲ့ပတ်သက်တဲ့ sister ကိုသင်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ခုဆက်ပြီး For the sun angle and the position of the sun, you can not see on this diagram. အဲ့တော့ sun ရဲ့နေရဲ့အမြင့်နဲ့တည်ရှိတဲ့နေရာကိုဒီပုံမှာတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် ခုเนาะ electrical engineering စပြီးတော့သင်မယ်